Yani sizin küçük dilinizi kısaltmak, damağınızı germek, sizi boğazınızdan ameliyat etmek sizin uyku apnenizi düzeltmez. Bu çok önemli. O yüzden hastalarımızdan da böyle sorular geliyor. Bazı hastaları ameliyat ediyorsunuz, düzeliyor. Bizi neden etmiyorsunuz diye. Çünkü sizin şarj dinamosu arızalı, ben marş dinamosunu ameliyat ediyorum. Ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. O yüzden siz içgörü oluşturuyorsunuz. Diyorsunuz ki, baba ben cihazla uyumak zorundayım. Ve cihazınızı seviyorsunuz, CPAP cihazınızla uyuyorsunuz. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Bakın biz teknolojiyi, bilimi çok yakından takip ediyoruz. İnternette orada burada gördüğünüz her türlü haberi görüyoruz, takip ediyoruz. Aslında biz bilimsel anlamda da tartışıyoruz bunları. Dil köküne yapılacak olan tedaviler çok daha istediğimiz gibi sonuç vermiyor. Dolayısıyla